A masan Vaiphei Tawngsu YouTube ah insung maicham siam ding ah ka um thei ziakin, damna leh hun pha ei petu Pa Pathian chu pâk in um hen la. Chuleh zia gual ah hun lemchâng ei petu Vaiphei Tawngsu adminte chung in le kipâk thu ka hung gen in ahi. Tuni insung maicham ah thupi ding ah ka doisak ahileh, La inkuan sutup in, ti hi. La inkuan sutup in, ti. Jawlnei Isai lekhabu bung 38 châng 1-na Pathian thu vak sim thai tiu. Zia hun lai chun Hezekia chu thi vang vang a damlo in a um a, chun Amoz chapa jawlnei Isai chu a kiang ah chun a hung a. A kiang ah chun Lalpa chun hiti hin a tia, La inkuan hi sutup in, dam talo a thi ding la hi ta ngal a, a hung tia. Pathian in thu thiangtho sim thau chu thak tak in i chanchin uh ei maljawl piak ta hen la. La inkuan sutup in ti tuni insung maicham thupi ah i vak matna hi. Tuni bep le hilo a, zia thupi hi tamveipi le a la ngaitha le kitam ta'n tin, a ban ah chun a he le kitam ta'n tin, i het zing sau, i la ngaithâk zing sau a la hi ta maleh le, La inkuan sutup in ti thuchang dinpi ah tuni insung maicham thupi ding ah ka hung têlna san pen ahileh, insung maicham ah insung suktup ding dan hi neucha i vak gen nuam a. Mitin hin a doi pen leh a tup pen chu insung maicham ah kipat a hin chate naute lawtinna hung chang hen lang, Pathian vangphatna, maljawlna, lawtinna, damtheina, chitna, pilna kidong hen lang, kichang hen ti hi minu mipate lunggel a ngaituana a la hi. Zia dungzui tak mai chun insung maicham hile siam ding lunggulna a la kinei chiat sek a la hi. A dik le a dik a. Ahin, insung maicham vak siam ah eima doi gual a chate, insung mite hi eima doi gual tak mai vak suktup ah vak siamdaw zing thei ahi puai ti le het a poimaw ka sa. Minu mipate hin i doisak chu ahileh, chate hung lawting u hen lang, hung thiam u hen lang, taksa lam ah le damna chang u hen lang, pilna chang u hen lang, mêl le mêlpha u hen lang, mi zosia'n le doi u hen lang, tichun, khawvel ah thilpha pen pen, hoi pen pente haw hi i insung mi, i chate haw'n hung chang leu ti hi koi zosia'n le a doi, mi zosia'n le tung ding ah a doi chiat lunggel khat a la hi. Ahin zia gual lunggel i nei zing lai in tung ding ah i vak doisak tâk ahileh Pathian le a tunsak thei hi ti le gingla dik pua hitin, a tunsak theitu Pathian chun eimau minu mipate chung ah hin lungkimna a neina em? Nute pate lunggel gual a chate chung ah vangphatna pe thei ding ah minu mipate hin Pathian lunglam, Pathian doidan in hinkhua i mang nau em ti hi a thak in i kikhualdok ding zaw un doisakna ziakin, La inkuan sutup in ti thupi mang in, tunin zia insung maicham thu ah hin holimna i vak nei uhi ti le ka vak gen lang kit nuam in ahi. Tichun insung maicham intin ah i siam u, i ngaituanau a kibang chiat dingin le ka gingcha. Pathian ho i hiu a, Pathian biakna nei i hi ziak un Bible châng i sim u, i kizil til u, thilpha ngen chang i gen u. Ahin, a gentu ei minu mipate hin Pathian doi lam tak in leh Pathian doi dan in hinkhua i mang nam, kikhual zaw le ven ti hi ka doisak ma ma hi. A ziak chu minu mipate hinkhua mat dan, gûkchâk lâkchâk zo le nat, kiveina thianglo, kiveina hoilo, sepna, i sepna mun ate, ahilo vai leh i vaikuanna mun ate, Pathian in ei mu'n a, Pathian in ei he'n a ti himhim gel phalo khop ah diklo tak ah hinkhua vak kimang zing kawm ah, i chate chu Pathian doi gual leh eima doi gual ah hung pi ting hen lang, hung lawting leu i ti khâk ahi chun, i lawtingna diam ti hi tuni insung maicham siamna'n i kingaitua ding uh doisakna lian tak ka nei in ahi. A ziak chu eima doi dan banglo ah i chate hung um phat tak leh, a lungna masa chu ei minu mipa hi sek ua. Ka chanu ka doi dan um puai, ka chapa ka doi dan um puai, i ti ua i lung u na thei a. Vaw le i vaw nuam u, gawt le i gawt nuam u. A leh i chanu i doi dan um lo, i chapa i doi dan um lo hi bangti dan a hem ti ah, ei minu mipate kikhualna himhim neilo a, chate vak pawng ngawi ing kiti hi a dik theina diam ti ka gen nuam pen ahi. A ziak chu Pathian thu i sim in ahileh, Chanchinpha Mathai zik lam ah khan, a masa gam leh felna hawl masau in, tichun thil zosia chu piak belap hi'n a ti hi Lalpa Jesu Khrista ngei in a la gen ahi. A masa gam leh felna hawl masau in, a ti. Eima'n Pathian doi dan a i hinkhua mang lo a, Pathian lunglam hawl lo a, hinkhua mang zing kawm ah, hinkhua pawlche, hinkhua thianglo, chun hinkhua buak tak mai hing ah, ahinla thilpha kidoi ma ma zing i chate chung ah tung hen ti chun, thil hi theilo ding ahi ti hi hetsa hi tâk ziakin, minu mipate haw, tuni'n insung maicham chung ah i vak siam uh, i thugen uh, kei â ding ah le zia audio record Vaiphei Tangsu adminte kipat a phalna leh doisakna ka vak chan dungzui in ka gen a masapen le hi ziakin, a masapen ti in leh insung sutu min ti ka lungthim ngaituana'n a hung kilang a, a hung kilat dungzui tak mai in zia thupi mang in holimna tawmcha ka vak nei hi. Zia chun ka suapite haw, tuni'n zia insung maicham thu a holimna la ngaithate haw zosia kiang ah chial nopna leh ka gen nop pen chu ahileh, insung maicham siam theilote le tamtak a um zing ua, a siam thei le tamtak a kihi tho a, a siam zingte hin bang hem i tubul leh i doi uh? Eima doi dan ah insung kilawting leh ti bep bep ah chun maicham siam hi kha gua hileh chu kilawting lo ding, kilawsam ding sa hi. Ziak ah chun eima doi dan ah maicham siam hi zaw lo in, Pathian doi dan ah hinkhua kimang zaw hen lang, Pathian doi dan in minu mipate haw hin i hinkhua kisuthiang hi tiu in, zia chun Pathian lunglam hawl le ven, insung uh chu Lalpa'n ei siampiak ding ahi ti hi ka taksanna leh ka ginna ahi. Chun la insung phat la doi a, la insung hoi la doi chun, a masa'n minu mipa, eihaw nu leh pa mawpuakna neite'n Pathian lunghawl masa hi tiu in, Pathian kipâkna bang hem ti chu lunggel zaw hi tiu in, nisin in chate mu lo, chate hetlo in, Bible sim in devotion hun hi mang zel hi tiu in, Pathian tawh kinaina, Pathian tawh kihona hi nitâk zingkâl in mang zing leu hen, insung maicham siamteu Lalpa'n ei hetpi intin, kilawting ngaina ti ka kinepna lian tak ahi. Ziaziak ah chun ka suapite haw, hun chomcha phat i vak nei sung u hin, insung maicham tuni thupi ka hung lâkdokte haw i ngaithâk zing uh leh i het zing sau a la hita ziang leh le, ka tup leh doi pen chu ahileh, minu mipate kikhual thak hitiu. Eima doi dan in chate siam ni gu pua hi tiu in, Pathian doi dan zawk in eihaw kisiam hi tiu in, tak chuleh i chateu chu Lalpa khut um ahi zawi. Lalpa'n bangkim a he nai. A hetu Pathian chun i doi sâng ah thupi zaw. Jeremia kiang in Pathian in la gen a, ei ko leu chun hung dawnhu ing ka tin, la het ngailo thil lopi takte leh hun pe ding ka hi, ti'n thutiam a la nei hi. Eimau i dik phot u hileh, khawvel i kinepna sâng thupi zaw le i chate chung ah Lalpa'n ei pe thei ti hi ginla ding ei puai. Chun, chate lawsam ui a tasam tau ti ziak a le kikoi neu kit diak lo in, Hezekia chun bang hem a la gen, Amoz chapa jawlnei Isai kiang ah chun thu hung tung a, Hezekia kiang in a va chia a, dam talo um kha, la insung kisuktup in thi ta ding la hi a ti. Ahiziak ah ama'n, Lalpa, la âng ah ka thudik zia, lungthim thu ka neilo dan le he ngal a, i ban ah chun, la mitmu ah thilphate bep ka hi sek dante le la he hilo a hem? ti Pathian a gen ngam ahi. Ziaziak tak khan Pathian in a pauchapna dawnhu a, a kum kha le kum 15 bel a hi ti Bible ah i mu, Pathian thu a. Ginlel ding hi kei lo ahi ziakin, chun insung sutup ding Hezekia kha Pathian tawh kitimat ziak leh Pathian lungdamna hinkhua mat ziakin, damlo a thi ta ding ah dinmun a ding kha Pathian in a bawl thei ahi ziak ah chun a dam kumte kum 15 la belap ziang ahi. Tun le nang le la damlo mai thei, taksa lam ah le thagau lam ah le la buai mai thei. Ahinla Pathian kiang in, Lalpa, ka diklonate, ahilo vai leh la âng ah la mit tunglo ah ka khawsaknate ei ngaidam inla, tu kipat in ka hinkhuate haw kei le kisudang lam ing ka tin, la doi gual in ei mangchan ti a, Pathian kengbul hangsan tak mai kitulut le hen, i zi i cha, insung mite ahiloleh numeite â ding i pawsalte Pathian doi gual bang ah chun insung chu khawsa thei ding ahi ti hi gingla kei lo in insung maicham hi i siam ding tâk ahile le, kitup tak in zia gual chu Pathian ginglel lo in siam i tiu in, a siam dingtu minu mipate hin Pathian in dik tak in ho i tiu. Pathian chu thagau ahi ziakin kuale ho dingte chun thutak leh thagau in ho hen ti hi i Lalpa Jesu Khrista kam suak a la hi. Eihaw'n i zo bawl u. Chun ama'n ei mu lo di gual in, i nêk hawl i châk hawlnau, i khawsaknau, guk leh lâk, zo leh nâk, thil chuam chuamte haw Pathian doilo gual hinkhua kimang zing kawm ah chun bangtin i maichamteu Lalpa âng ah gimtui chang thei ding ahi em? Ziak ah chun tuni hin insung maichamte haw Pathian doi dan bang a, a siamte'n le siam zaw diak thei ding leh a siam nailote'n le siam theina ding ua, la insung sutup in ti thu mangcha i gente haw zosia hi a thak tak mai Lalpa'n a ngaithatute insung hin gimtui ei sanpiak a, chun i maichamte haw le Lalpa doi bang a hung hi theina dingin a thu i gente haw zosia chu a thak tak in Lalpa'n i chan chiat un ei maljawl piak ta hen. Ka kipâk hi. Amen.